Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màkó 12 tut 38 cì kèní 43 cì vdòng taq kèní íe. Yesuí angmaq svng shvngøtò nø dvrá svràrì svng nàyarshìnøng. Angmaq nø belaq yv̀nggúng gwàshì sórí vwúshì nø gvttø̀m yv̀ng vsvngí vpǿ rà we svng shóngshìe. Vrá júrøt chø̀mrì nvng bwérì taq gø té vpǿ nø ring we rúngràrì taq wa rung mvyǿe. Angmaqí mémàrérì rvp svng vmopò nø vjú nø yv̀nggúng gúng røt dvpéshìe. Vsvng yà mvdòí nø té vlishì we kàngélv́m lòng vhúm lú ngò we v̄lòe. Yesu nø gv̀msùng zílv́m shøpdik lvp kaq pòshì nø rùng sórí vsvng rìí gv̀msùng zá ngò we svng yv̀ngòe. Mvgv̀mrì mvmè gǿí nø gv̀msùng mvmèmè zá ngòe. Iwe dvshà we mèmà tiqmèí nø kvmù gv̀msùng shìcè vní gùm wà zá ngòe. Namaq svng ngàí v̄lvt nìni gv̀msùng zv́nglv́m shøpdik taq zá ngò rì angmaq shvngbe mvdv̀mø nø dvshà we mèmà yv̀mèí té wà zv́ng bǿà. Kadø íe wani dvgá rìí nø angmaqí zúmvchérì taqkèní zá ngò we wa íe. Ya mèmà mèí nø ang dvkv́mshìlv́m shvngbe angò v́lāò dv́ngte zv́ng bǿà v̄lòe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsøl long laq tuq daq.